إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين وتركنا على محجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار معاشر المسلمين حذرين إخوة الإيمان جمع سيدان جمعة أعزني الله وإياكم ajma'in. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Salasun minal muhlikat." Ada tiga perkara yang akan membinasakan seorang manusia. Maka sejatinya seorang muslim harus memperhatikan Apakah dirinya terjatuh kepada tiga perkara yang membinasakan ini? Yang pertama, ma'asyar al-muslimin. Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Syuhun muta' Kekikiran yang dituruti. Pelit yang selalu melekat di hatinya. Hakikatnya orang yang kikir. Hakikatnya orang yang pelit adalah orang yang tidak beriman dengan hari akhirat ketika dia mendapatkan harta ia lupa bahwasanya harta yang ia miliki adalah pemberian dari Allah bukan karena kehebatan dia dalam mencari harta ketika dia pelit ia takut hartanya berkurang padahal nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan ma naqasat sadaqatu min mal bahwasanya sedekah tidak akan mengurangi harta. Orang yang pelit sulit untuk melaksanakan atau melakukan sedekah. Orang yang pelit terlalu cinta dengan hartanya. Maka pantas Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan salasun minal muhlikat. Tiga perkara yang membinasakan, di yang pertama adalah syuhun muta. Kekikiran yang dituruti. Padahal kalau dia beriman dengan hari akhirat Pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah Dan disebutkan oleh kata Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Ada tujuh golongan Orang yang mendapatkan naungan pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah Di antaranya siapa? Warajulun tasadqa bi sadqatin faakhfaha seorang yang bersedekah Kemudian dia sembunyikan sedekahnya hatta la ta'lamu ta simaluhu ma tunfiqu yaminuhu sampai tangan kirinya tidak tahu apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Dalam hadis yang lain kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam al-mar'u tahta dhilli sadaqatihi yaumil qiyamah. Seseorang itu berada di bawah naungan sedekahnya pada hari kiamat. Makanya ma'asyiral muslimin, ketika kita memiliki harta, jangan sampai sifat pelit ada di hati kita. Ingatlah apa kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terhadap orang yang memiliki harta. Setiap hari ada dua malaikat yang turun ke dunia. Yang satunya berkata, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah berilah ganti bagi orang-orang yang berinfak dari hartanya dan yang satunya berkata Allahumma a'ti mumsikan talafa Ya Allah binasakan harta orang-orang yang pelit yang kedua ma'asyiral muslimin perkara yang membinasakan kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah hawan muttaba hawa nafsu yang diikuti dan ini jauh lebih berbahaya dibandingkan dengan syuhun muta kekikiran yang dituruti hawa nafsu yang diikuti hidup di permukaan bumi ini bukan lagi dengan Al-Qur'an dan As-Sunnah tetapi mengikuti hawa nafsu dan tidak ada orang yang lebih sesat dibandingkan dengan orang yang mengikuti hawa nafsu kata Allah tabaraka wa taala waman adalla mimman ittaba'a bighairi dan siapa yang lebih sesat yang paling sesat dibandingkan dengan orang yang mengikuti hawa nafsunya tanpa petunjuk dari Allah tabaraka wa taala ma'asyaral muslimin ketika seseorang hidup mengikuti hawa nafsu dia tidak bisa mendengarkan Al-Qur'an dan Al sunnah Walaupun dia memiliki Al-Quran dan As-Sunnah Walaupun dia seorang alim sekalipun Ketika kehidupannya hanya mengikuti hawa nafsu Dia tidak akan bisa menerima kebenaran Walaupun didatangkan kepadanya seribu dalil sekalipun Lihat di dalam Al-Quran Ketika Allah mengatakan Mengisahkan tentang si Bal'am Kata Allah Tabaraka wa Ta'ala Wa'tlu alaihim Naba alladhi atainahu ayatina. Bacakan kepada mereka wahai Muhammad. Tentang berita orang-orang yang telah kami berikan ayat-ayat kami kepada mereka. Fansalakha minha. Faatba'ahu syaitan. Kemudian mereka berlepas dari ayat-ayat kami. Dan syaitan pun mengikuti mereka. Fakana minal gawin. Maka jadilah mereka orang-orang yang sesat. Walau syi'na la rafa'nahu biha Kalau seandainya kami ingin Kami angkat derajat mereka Walakinnahu akhlada ilal ardi wa taba'a hawa Akan tetapi mereka mengikuti dunia Dan tunduk kepada hawa nafsu mereka Ma'asyiral muslimin Agama ini adalah agama yang sempurna Sempurna yang tidak butuh penambahan dan pengurangan Agama ini adalah agama yang telah sempurna Yang dikatakan oleh Allah Tabaraka wa ta'ala Al-yawma akmaltu lakum dinakum Hari ini telah aku sempurnakan Agama kalian untuk kalian Wa atmamtu alaikum ni'mati Dan telah aku cukupkan ni'matku untuk kalian wa raditu lakumul islam adina dan aku telah rida islam sebagai agama kalian maka agama harus berbicara dengan dalil agama tidak bisa dipilah dan dipilih sebagian orang kadang beragama hanya mengikuti hawa nafsunya kalau ini sesuai dengan keinginannya ia terima tapi kalau ini bertolak belakang dengan keinginannya ia tolak Begitu juga dalam menuntut ilmu kepada seorang dai yang benar-benar di atas manhaj yang benar. Bukankah ilmu itu adalah agama? Sebagaimana dikatakan inna hadzal ilma dinun. Sesungguhnya ilmu itu adalah agama. Fanduru amman ta'khudha dinak. Maka lihatlah kepada siapa engkau mengambil agamamu. Fa'tabiru Fa ya afsar لعلكم تفلحون الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi yang ketiga ma'asyaral muslimin perkara yang membinasakan seorang manusia adalah i'jabul mar'i bi nafsihi i'jabul mar'i bi nafsihi seseorang merasa ujub dengan dirinya Ujub dengan hartanya. Ujub dengan kendaraannya yang mewah. Ujub dengan wajahnya yang tampan. Ujub dengan rumahnya yang megah. Ujub dengan ilmunya yang begitu banyak. Ujub dengan kepintarannya. Ini salah satu perkara yang membinasakan seorang manusia. Ma'asyar muslimin Sejatinya orang-orang yang ujub. Seakan-akan dia sombong angkuh mengatakan apa yang ia miliki karena kepintaran dia. Baik dari harta, ilmu, dan lain sebagainya. Orang-orang yang ujub dengan hartanya. Ujub dengan pakaiannya. Ujub dengan kendaraannya. Sebutkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bainama rajulun. Yamshi. Qad a'jabat jummatuhu wa burdah. Idh khusifabihil ardu fahuwa yatajaljal fiha ila yaumil qiyamah ketika seseorang berjalan dengan menampakkan kesombongannya dengan rambutnya yang indah dengan pakaiannya yang bagus kemudian dia berjalan di tengah manusia dengan gaya menyombongkan dirinya agar orang melihat kepadanya maka ketika itu Allah tenggelamkan ia ke dunia dan ia diadab sampai hari kiamat. Ma'asyiral muslimin dan yang lebih parah ketika seseorang merasa ujub dengan ilmunya, merasa ujub dengan salehnya, merasa ujub dengan kebaikannya ketika dulu dia pelaku seorang maksiat, ketika dia dulu seorang pendosa, kemudian dia hijrah. Kadangkala ini yang pintu syaitan untuk masuk kepadanya. Kemudian dia melihat orang yang melakukan dosa dan maksiat kerdil kecil dan hina. Tidak seperti itu sifat seorang muslim. Bahkan ini lebih berbahaya. Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Laulam takunu tudnibun." Kalaulah kalian tidak melakukan dosa, khasyitu alaikum akbar min dalik. Aku khawatir kalian melakukan sesuatu yang lebih besar daripada dosa itu al-ujub yaitu merasa sombong merasa takjub dengan dirinya maka pantas ketika nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan la tasubbul amwat janganlah kalian mencela orang-orang yang mati karena kalian tidak tahu kalian mati dalam keadaan apa masyarul Ma muslimin semua kita adalah orang-orang yang berusaha berjuang untuk menjalankan perintah-perintah Allah dan semua kita adalah orang-orang yang berjuang untuk meninggalkan larangan-larangan Allah. Kapan keberhasilan ketika kita meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah dan ketika orang hidup tidak ada jaminan dan tidak ada yang tahu apakah dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah atau suul khatimah? Ma'asyar al-Muslimin. Jemaah sedang Jumat. Yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tiga perkara ini. Perhatikanlah. Masing-masing kita. Agar kita jangan terjatuh kepada sifat yang kikir. Terjatuh kepada seorang manusia yang selalu mengikuti hawa nafsu. Dan seseorang yang merasa ujub dengan dirinya. Karena tiga perkara ini sangat membinasakan seorang manusia. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم في المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات امين يا قاضي الحاجات اللهم آتِ نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين واقم الصلاه